Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Nos a por a tuma nota durante e informashonnan ku nos a haña den nos sistema di internet, especialmente den nos email, kaminda ku lider di partido Frente Obrero, esta Anthony Godett, ta sinti su mes hopi rabiá pa komportá e sistema ku su tata no ta wòrdu respetá. Mane tur hende sa ku den e plein kaminda nos ta aworakí tin un estatua ku ta rekordá Wilson Papa Godett, lider importante di Frente Obrero, persona ku a laga un legado hopi importante pa e isla di Kòrsou. Pero kaminda nos por wak den nos video ta lokual e no ta haña ku ta fair, ta dikon a pone un baki di shushi net banda di kaminda ku e statua ta. Esaki ta duna un signifikado di un falta di rèspèt, segun Anthony Godett. E ta pidi outoridatnan ku ta enkargá pa lokual ta e baki di shushinan aki ku si ta posibel nan por move esaki pone na un otro kaminda, ya ku esaki ta un imágen negativo pa un lider asina importante manera su tata. Nos tambe di Andy presente akinan ta wak i hopi ta esunnan presente ku tambe ta pensa den mesun opinion ku esaki ta manera un falta di rèspèt ku lo tin pa e lider polítiko ku a laga nos i ku ta sosegá na pas i ku awe akinan na Kòrsou tin sierto hendenan ku no tin rèspèt pa un persona manera Wilson Papa Godett. Ban spera ku outoridatnan lo sa di bin kita e baki di shushi aki pone na un otro kaminda, kaminda ku realmente no lo duna un imágen negativo pa e statua di e lider.